No mob ces hu Tooj yawg niam, yawg niam puas ntshai yawg mus tsev, mus tsev. Yawg niam ntshai yawg ces yawg tsis kam no mus na, yawg tseem hu Tooj tham tag nrho ces lawv tias yawg tsis pub yawg mus thiab ces rau khau na. Ntshai corona na, ces hmo no ntshai ces nkaum cuag no. Ntshai corona tiag tiag, khiav ncig zaws xwb. Nws ces ntshai ces kauv cuag no. Sib xeem, tus mob loj. Nim no los ntshai tas zog nrog poj niam tham, yog poj niam puas ntshai ces mus tsev, yog poj niam ntshai tsis mus. Thab vwm, li koj ntshai yog? No ces khiav li khiav pem no hu. Tseem tham nyiag, tham tias hmo no ntev ntshai corona dhau heev na. Ntshai dhau ces tuav rau daim no no. Yog no yog pem koj ua cas, yog pem koj peb ntshai ua cas no. Tau tsev. Ob no ntshai dhau. Phaj no. Hab ua cas, ua cas koj ntshai? Ua cas? Ntshai, ntshai lam nqaij koj. Puag tuaj pham no kuj ntshai kawg kiag. Tuav rau paj txuam hniav ces npaj paj txuam hniav na. Mas daim qhov ncauj ces mob ces qhov ncauj ces ua cas ntawd ne. Qhov ncauj ntsuab xiab mas. Thawj qhov ncauj ntsuab xiab saib ne. Saib mas dam mus npog qhov ncauj na. Tsis yog nkag, nkag los. Qhov ncauj na, txhob koj ntsia puas yog na. Ntshai dhau. Ntshai corona dhau ces zaum qab teev ncig. Pab tsis na. Es koj hmo no koj yuav mob mus tsev los? Koj ntshai heev thiab yog? Tus ntshai thaij tus no, tus ntshai yuav mus tsev. No twb yuav npaj khiav mus tsev no. Pab tuaj ua tsev tsam si no ces khawb nyias taub hau no. No thib 29 lub 3 hlis 2020. Xov xwm, xov xwm, xov xwm, ib txwm npog qhov ncauj nej. Npog rau qhov ncauj neb tsis pom xov xwm tsheb ntawm qhov twg tuaj, tib tawm tsis tau qhov twg li. No tsis thaij kev ua laub ntxeev. Ces no tias hu tias yog cov laus nram zos cov laus tsis ntshai pab no, pab no mus yog ntshai yog tsis mus thiab ces lawv tseem khoob khuab seb lawv yuav ua cas. No ces yus mus tsev yuav nqa daim ntxaij no nrog nraim thiab xyov poob kas tau dab tsi lawm no. Mas khwv khwv, daim ntawm koj khwv khwv tsis ne. Pub tag kis yog kawg. Tag kis thib 30 twb yuav caiv thiab. Tab koj ntaus corona. Kev twb ntaus corona haib haib. Pab ntshai dhau ces peb pab no puas tas pab huam tooj tag tag kis seb cas peb puas mob ua cas mus pab no. Ntub tag kuv pab sub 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 qhov ncauj. Mas daim dev ntawm koj niam kas laib ya puas tas los txhum tub ntais tshuab, tub ntais tuag kiag. Cov koj niam kas laib yog kheev zog thiab. Sib cav neb cav heev mas. Koj daim koj tias cov tawm tshiab na lawv hais ua tshuab tub ntais tub ntais tuag na. Daim ntawd los hauj lwm yeeb los mej tshab plaws na, ntawm tsev tshab plaws na. Txhum tub ntais rau nkawd tshuab puas tuag. Cov ntawd no muab txhua yog pawv tas. Yog neb ntxov ntshai tuag neb ntshai coob npaum ob hnub li os. Txog ntaiv thiab mas lub na. Zog tsis maj mam li. Dag, ncauj tsis rua. Koj cov tawm tshiab na. Neb tsis sib pauv dai yog neb tus ne. Koj noog, noog ho neb tus ne. No xwb na. Tsis teem mus tsev. Cov laus tias kom tag kis, yog tias tag kis, kom tag kis peb cem kom zoo tshaj plaws. Khwv txog hauv pw. Kuv niam xaws lub luaj nkaus no kuv coj pom haum. Peb mus li ob thiv yam qab tuaj. Ob thiv mas.